次のような言葉からも明らかです。قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فيما يرويه الإمام البخاري ومسلم عن سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى 行いは心の次第です。本当に人は皆意図したものを得るのです。So let us start the second lecture, Introductions to Islamic Studies and its Disciplines. As Shaykh Saadeldin was introducing to you one of the most important things for the students of Shaykh Islam. As pure intention, the sincerity. It's obvious from the saying of the Prophet sallallahu alaihi wasallam when he said, "Innal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa." Indeed, actions are depending on its intentions. Indeed, everyone gets what he intends. So, for anything, it is not limited to learning the second of Islam, but for our every actions, for our prayers, for our helping others, anything, it's going to be rewarded depending on our intentions. So if we aim, if we do anything for the sake of Allah, we will be rewarded by Him. But if our intention was to get any praise from other people or whatever, then we will be praised by others, but not going to get any reward from Allah subhanahu wa ta'ala. ですので、イスラムを学ぶことだけに限らず、何をすることにおいてもそうです。私たちの行いは気持ち次第、心持ち次第ということになります。ですから、アラのために、唯一の神様のためにということをすれば、それがイスラムの学びであれ、礼拝であれ、お手伝いであれ、何であれ、アラによって評価され、アラにそのご褒美をいただけることになりますが、人がよく思われたい、褒められたいというのがその意図であるならば、私たちはそれしか得られることはないでしょう。先ほど、すみません、皆さんの中には、ただイスラムのことをより知りたくて、ここに参加しておられる方もおられるという話をちらっと聞きましたが、申し訳ありません。この会は、イスラム学を学ぼうと、よりイスラムを深く学ぼうとする人のための講座ですので、いわゆる入門的なイスラムを学びたいという人は、別の機会にその話を聞いていただければと思います。ですので、この会では、より入門的な話よりも、もうちょっと深い話をさせていただくことになります。ですけれども、そのところどころで、ムスリムはどんな考え方をするのかとか、イスラムの世界観であったりといったことは知ることができるはずですから、ご了解いただければと思います。では、イスラム学ということで、皆さんに全体像をつかんでいただきたいと思います。そもそもイスラムでさまざまな学問があるんですけれども、どんな構造になっているのか、こういった感じです。道具としての学問があります。それから目的としての学問があります。もちろん順番的には目的としての学問があって、それをよりよく理解するために発展したのが道具としての学問です。So, for you to grab the whole picture of what are the sciences of Islam, what are the sacred knowledge of Islam, let me tell you that there are two categories under it. One is the sciences as a purpose, and then another section is sciences as a tool. So, for example, there are four main sciences as a purpose.
目的としての学問は大きく4つあります。コルアン学。コルアンにまつわる学問です。コルアンにまつわる学問です。コルアン学とコルアン注釈学です。そして2つ目がハディース学。預言者ムハンマド様のアリイスラトワサラム原稿録に関わる学問です。3つ目がイルムルアキーダ、信条、教義、神学、神の学問と書いて神学に、要はムスリムは何を信じるのか、信じるべきなのかということに関わる学問です。4つ目がイルムアルフィトラ、広域判学、一般的に法学とされるものです。ムスリムはどのような行動を具体的にすべきなのかということに関わる学問です。So there are four main sciences as a purpose, starting from the Quran, the sciences related to the Quran, and also its tafsir. And second, sciences related to hadith, the saying of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. And thirdly, sciences of aqidah, which is how and what Muslim should be believing in. And the fourthly, sciences related to jurisprudence for Muslims, and how Muslims should behave, what actions should be doing. And under this, for example, sciences related to the Quran, there are usul al-tafsir, the principles of tafsir science, and ilm al-tajweed, the sciences to recite the Quran properly, and ilm al-qira'at, sciences related to the ways of proper recitations. As you know, there are 10 proper, righteous ways of reciting the Quran. And as a matter of fact, 90% of Muslims in the world are reciting according to the way of Hafs. But the other parts, like the West Northern Africa countries, there are many ways of recitation, Warsh and others, Qarun and others. ということで、まずコルアンにまつわる学問としては、タフシール原理学というのがあったり、タジウィード学というのがあったり、コルアン読書法学というのがあります。道具としてですね。で、ハディース学については、その道具としての学問として、イルムスパラハディースの用語です。例えば、サヒーフとか、ハサンとか、バイーフとか、神聖な伝承であるとか、良好な伝承であるとか、信憑性の低い伝承であるとか、という評価がなされるわけですけれども、そういったことにまつわるハディースの専門用語の学問です。また、イルムジャーヒワタリー、ワリジャー、ワタバカーズ。ハディース伝承評価学でも言いましょうか。ハディースには、どんなふうに伝わってきたのか、伝承者の名前が挙げられて、その伝承者についての人物評価がなされたり、この伝承者はこういう生き方をしたから信頼のある人だ、信頼のおける人だけども、この人はそうでないからダメだとかですね。で、それですが、イラルハディースの批判学、ハディース全体としてこの辺は他のハディースと比べてこういったところが信憑性に欠けるから、これは高い評価をできないとかですね。また、タリーフ・タドウィースンナの記録史学ですとか、タクリージュはスブル・アサにハディス伝承とその系譜学であったりとか、シャラフ・ハディス解説学と、ハディス学だけとっても、たくさんの道具としての学問があるわけです。よりハディスをよりよく理解するためにですね。で、現代にまつわる病としてあるのは、現代に関わる病としてあるのは、実際はこのハディース
学を理解するための道具、ハディスを理解するためのハディスの道具学の一つに過ぎないもののエキスパートに過ぎないにもかかわらず、まるで大ハディス学者であって、イスラームのもう一番の学者であるような振る舞いをしたり、またそのように見なされたりして、大きな声を上げて、その人の言説がまるで全てであるかのような、そういった誤解が残念ながら、この現代の社会においてはあったりします。でもそれは正しくない。So, look at this. This is, for example, the sciences as a tool, and the science of hadith. Mainly 7 sciences as a tool. The ilm hadith, which is studying about the specific terms, specific scientific terms for hadith science. You know, what is sahih, what is hasan, what is da'if, and so others. And ilm al-jarh wal-ta'deel wal-rijal wal-tabaqat, and sciences for evaluating about the narrators, evaluating the narrators of hadith, and sciences to look at the weak points or strange points of the hadith, and science which is related to the history of how hadith was recorded and passed on generation after generation, and science which is related to how the narrator, the authentic narrator, narrates on the authority of previous narrators, and so on, and how you look at the sanad, which is a chain of the narration, how it is authentic or not. And ilm sharh al-hadith, the science which is to explain about the meaning of the hadith and so on. So, in order to let us be aware about the disease of our modern society nowadays. Unfortunately, due to some political movements, for example, one expert in only one science of the hadith, among the 7 sciences of hadith, under the category of sciences of hadith as a tool, okay, only one expert in one field only. This expert is unfortunately being considered as the biggest hadith scholar of the world. And then his sayings, whatever he said, is being taken and understood as the only righteous understanding of the hadith or the understanding of Islam or so on. This is sick. This is not right at all. Because the role of the hadith scholar itself is as a pharmacist. As a pharmacist. Okay, not a doctor. A doctor is exemplified as faqih, the scholar of the jurisprudence, is the one who studied whole sum of the Islamic sciences, including all other jurisprudence, understanding and so on, then give the proper understanding and answer to each and every issue. But hadith scholar is like pharmacist to judge what hadith belongs to in this category, what category under what categories and so on. 続いては、イルムのアキーダ、今日信条や教義学です。そこには例えば、イルムのマンティク、論理学ですとか、イルムのミラーのニハン、比較宗教学。でまた、イルムのフィトには、行為規範、法学には、例えば、イルムのウスールフィト、法理学であったり、イルムのカワイドフィキア、法学的原則学といったようなものがあります。いずれにしても、これは全部今、これを覚えてくださいんじゃなくて、こういった形で、
イスラムの諸学、イスラム学というのは、全体的に目的としての学問と道具としての学問がありますよ。そして4つのメインとなる4つの主な目的としての学問の下にはさらに道具としての学問がありますよ。で、大きな、so as for in science of Aqidah, what Muslims should believe, there are, for example, the science of logic and sciences of comparing other faiths. And under the category of science of jurisprudence, there is a principle science which is related to principles of the jurisprudence, and also the science of the basic rules related to jurisprudence. And there are two main preparatory sciences. And although I mentioned each and particular sciences as a tool under the main sciences as a purpose, these two sciences as a tool is the more basic one. These two sciences, the basic sciences as a tool, okay, which is Arabic language, the sciences of Arabic language, and the science of the logic. Through these two sciences, we can get better keys to understand all the sciences of Islamic studies. Okay? でもう一つは2つの大きな補助的な学問をお伝えしておきたいと思います。今、具体的に主な目的となる学問の下に助けとなる道具としての学問が細かくありますよというお話はしましたね。でも、その下にですね、基礎基本となる土台となるところも補助的な学問としてこの2つがあるんです。アラビア語学とアラビア語にまつわる学問と論理学です。要はアラビア語というのはアンナーが何らかの英知によってその人類への最終メッセージとされる媒体ですね。媒体の言葉として選んだのがアラビア語です。ですから、もちろん、アラビア語が分からなくても誰だってムスリムになれます。もちろんです。そして、アンナーはですね、アラビア語を通して祈らなければ、祈りを叶えてくださらないわけではありません。アンナーは全知全能ですから、どんな言葉も分かってくださいます。ですけれども、何らかの英知によって、アンナーはアラビア語を最終形式、このアーンの言葉とされたわけです。まあ、例えばですけども、おそらく事実として挙げられるのは、日本語でもしその形式が下されていたら、日本語の中学生以上になると、古語を勉強しますね、古語。古語と現代日本語との違いはどれだけ大きいですか？めちゃくちゃ大きいです。古語ってもう外国語みたいにわからない。ですけども、アラビア語であれば、英語だってそうです。シェイクスピアの英語と現代の英語ではかなり違います。でも、アラビア語だったらどうですか？アラビア語であれば、文法を一通り勉強すれば、現代のアラブ人であっても、1400年以上前に出されたコルアンのアラビア語が普通にわかるわけです。アラブ人でなくても外国人、私の外国人であっても、アラビア語を勉強すれば、コルアンのアラビア語がわかるんです。そうすることで、正しい言葉を身につける助けとなるのがアラビア語学です。一方、論理学というのは、私たちの考えですね。考える仕方、考える方法です。考え方を間違いから守るための学問と思ってください。例えば、ムスリムがみんな大事にするのは、コルアンとスンナに従うという、これは大きな論理です。中には、ムスリム世界の中には論理学なんかダメだとかですね、距離の狭いことを言う人もいるわけですけども、あくまでもコルアンとスンナにこのように典拠があるから従うというのは大きな論理です。歴とした論理です。あるいは、例えば2つの矛盾するものは決して1つにはならないということですね。白と黒はまず合わないです。例えば
正しいこと、真理と虚偽、嘘偽りは一つになりません。というのは論理です。という基礎、基本考え方を学ぶのが論理です。では、Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So thank you, Shaykh Ahmad Maeno, for this merit. And now we start to learn something. MashaAllah. Yeah, of course, we learned at the beginning, but this one, MashaAllah, is very deep. So actually, the points that I want to talk about is similar to the point of Shaykh Ahmad, but I will ask my question, and according to that question, I will say the points that I want to say. The points that I want to speak about is what's the most important knowledge that you have to start with and you have to learn. What's the most important thing? For example, if I'm Muslim, you Muslim say, La ilaha illallah, and you want to learn, you want to study Islam. What's the most important thing that he has to start with? These are I need to speak about. 私がまずお伝えしたいのは、ムスリムになった人がまず最初に何を学ぶべきなのか、一番最初に大切にすべき学びについてお話したいと思います。So I'd like to ask one question. I need your answer. So let's make it interactive a little bit. So why we are here? Not in this masjid, in the whole world. Why Allah subhanahu wa ta'ala created us? Why? まずお尋ねします。なぜ私たちはここにいるのでしょう。これはどうしてこの神戸モスクに皆さんがいらっしゃるのですかではなくて、この世界にですね、この世界に私たちはなぜいるのでしょう。皆さんのお答えをお尋ねします。Because according to your answer, actually not your answer, actually the real answer of that question, we will know what's the most important thing that we have to learn to fulfill our duty. で、その答え次第で、どのように動くべきか、どのようにその目的のために生かされて生きているわけですから、私たちどう動くべきかが決まってくるはずです。So why are we なぜ私たちはここにいるのでしょう、ここに生きているのでしょう。お答えください。はい。Allahを知るため。To know Allah. Thank you very much. We start with a very important point. To know Allah subhanahu wa ta'ala. とても大事なポイントから始めることができました。Allahを知るため。その通りです。So why? What else? 他にはいかがですか Yeah, you must should know that the answer to the question, yes, please. Don't feel shy, just say if it's wrong, no problem. We are here to learn. Yes, close. To worship Allah. Worship Allah subhanahu wa ta'ala. Yeah. Jazakallah khair. Allah を崇めるため。Okay, so to know Allah, worship Allah, what else? Okay, just 1 second, brother. Yeah. I think to separate the righteous from the unrighteous, because the difference between angels and the humans is that angels they don't have the choice, the matter of choice. And since we're here, we need to get this choice. Do we want to pursue Allah, or is it just that we want to live this life? So my answer would be more of to separate the righteous, the people who want to pursue, from the people who are blinded. 真理と虚偽を分けるため、正しいことと間違っていることを分けるためではないかと思います。というのも、例えば天使と人間の違いというのは、天使には選択肢はありませんから、選択の自由はないわけですけど、人間には選択の自由があるので、その中で何が正しくて何が間違っているかを選ぶのが生きている理由だと思います。So, brother, you want to say something? Yes, please. Okay. My answer is to see what your mission is. What? Mission Mission. in this world. So, in Japanese, maybe 自分の役割を見つけるために。いいです、感じる。What else? Yes, you want to say something? Okay.
天国に行くために。To go to the paradise. After we fulfill your duties, inshallah, we will go to paradise, inshallah. We ask Allah subhanahu wa ta'ala. So what else? 今果たした後に、インシャアラ天国に行かせてもらうでしょう。Ladies are allowed to think also if you have something else you can say. So, anything else? So, because this is an important question, every Muslim should know the answer. Why I'm here? Because if you know why you're here, so you will work accordingly, right? So, you answered a very good answer. Wallahi, mashallah, jazakumullah khairan. It makes me happy. So, first of all, okay. We cannot ask that question because Allah subhanahu wa ta'ala says, أَنَا لَمُ الْخَلْقُ وَالْأَمْرِ. Allah subhanahu wa ta'ala has the right to create and to command. Subhanahu. And Allah subhanahu wa ta'ala says, لَا يُسْأَلُ عَمَّا يَفْعَلُهُ يُسْأَلُونَ. So why do we ask this question? We ask this question to know. Because Allah subhanahu wa ta'ala in the Quran al-Kareem, is what we're going to know now, and during this Surah al-Sunnah of Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, he gives us some knowledge about why we are here. But the correct Allah subhanahu wa ta'ala knows everything.まず皆さんとても良い答えをくださいました。なぜ生きているか、その答え次第でどう私たちが動くか、行動するかが変わってくるわけですけれども、そもそもアンナーが仰せになられているのは、アンナーは尋ねる側にあって、全知全能の創造主であるアンナーこそが、その被造物ですね、私たち人間に何をしたかとか、我が与えた恵みをどう使ったかとかですね、尋ねる側にあるので、アンナーは尋ねられる側にあるわけではないというわけなので。So what you want to say, correct, alhamdulillah. So the first and foremost, to know Allah subhanahu wa ta'ala. The main purpose why we are here to know Allah subhanahu wa ta'ala. What's the dalil, what's the evidence, what's the proof? Allah says subhanahu wa ta'ala in the Surah Al-Talaq, Allah الذي خلق سبع سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. Allah subhanahu wa ta'ala who created the heaven and earth and what is between them. Okay? And he said the reason why. لتعلم اللام هنا للتعليم. Why? To know that Allah subhanahu wa ta'ala has the ability to know everything. And to know actually Allah subhanahu wa ta'ala mentioned two is sifat here. And you can say that to know Allah subhanahu wa ta'ala through the creation, through the Quran, to know Allah subhanahu wa ta'ala. And Allah ala kulli shay'in qadir, and Allah qad ahata bi kulli shay'in ilman. Allah subhanahu wa ta'ala has the knowledge of everything. So, first and foremost, to know Allah subhanahu wa ta'ala. Because if we say that we are here to worship Allah subhanahu wa ta'ala, it's correct, 100% correct. But how can you worship Allah subhanahu wa ta'ala without knowing Him? So before to worship Allah subhanahu wa ta'ala, you should know Him, right? アンナーを知るためという答えがありましたが、まさにその通りです。まずはアンナーを知るため。その典拠となるのはコロナでアンナーが仰せの通りなわけですけれども、アンナーは、天と地を創造なされなさった。それは、そなたたちがアンナーがおられると、創造しておられるということを知るためであると知るためということをはっきりと仰せなんですね。なので、まず私たちは人間としてアンナーを唯一の神を知る必要があります。でその上でどのようにお仕えすべきなのかということを知らなければならないと言っています。So the second reason, as our brother said, to worship Allah subhanahu wa ta'ala, and this is very clear in Surah Al-Zariyat. Okay? Allah says subhanahu wa ta'ala, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونِ. I do not create mankind and jinn except to worship me. So this is clear in Surah Al-Zariyat. Allah says subhanahu wa ta'ala, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونِ. So we are here to worship Allah subhanahu wa ta'ala. 二つ目の答えとしては、アンナーを崇めるため、アンナーをお仕えするためというものがありますが、まさにその通りで、それははっきりと第8章にありまして、我が人間と人というのは、妖霊、妖精、妖怪、目には見えないけれども存在する人間と天使以外の存在です。
人間とあるいは人間と人を作ったのはただただ我に仕えさせるためとはっきりと仰せなんですね。ちょっとここから通訳から外れてしまいますけれども、私自身、14の頃に出家を志して、そして18でイスラムに導かれたわけですけど、それまでさまざまな宗教変化を受けました。でも、世の中にいろんな宗教がありますけれども、私が知るところでは、ここまではっきりと人間の生きる目的を明快に教えてくれているのは私知りません。あんなにその唯一の神をお伝えするためにですね、Allow me that I just came out from the role of interpreter, just mentioned in the episode. I once determined to become Muslim when I was at the age of 14, and until the time at the age of 18 I was guided to Islam. I searched and studied through many religions, many different faiths. And as far as my knowledge, I can say there is no other religion other than Islam, other than Quran, which clearly mention the purpose of our life to this clearness, to this extent of clearness, that Allah has created us human beings to worship Him. So, but you can't say Allah subhanahu wa ta'ala has angels, right? Angels, and they are huge number. We cannot count them. So, and also in this ayah he said he mentioned only mankind and jinn. He did not mention malaika. The difference in humans that in this ayah, like our brother said, الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Allah subhanahu wa ta'ala created us to even try, to test you, to see. Because He gave us a choice, right, wrong, good or bad, believe or disbelieve. So Allah subhanahu wa ta'ala make you free to choose whatever you want. Okay? Only mankind and jinn have this choice. Malaika don't have that choice. They are only created, the function only to worship Allah subhanahu wa ta'ala. But you have the right. You have the right to come to the masjid, you have the right to go to the other place. You have the right to read Quran, and you have the right you can read Manjir. I don't know Manjir, something like that. So the difference between angels and mankind, Allah subhanahu wa ta'ala said, الذي خلق الموت والحياة to test you, to put you on trial. So we are here for a trial. This is not just funny at all. それからまた別の答えとして、正しいことと間違っていることを見分けるためというのがありましたけれども、それはまさにその通りです。主語のアンダーはクロアンの中で、法検証においてですね、はっきりと教えられています。そのリアブルワコンアイユマヒサのアンダー、そのアンダーが死とですね、死と死ぬことです。死と生、生きることを作ったのは、お作りになられたのは、その人たちの中で行いにおいて誰が一番優れているかを試みるためと。私たち人間たくさんいますけれども、誰が一番行いにおいて優れた行いをするのかをアンナはもちろん答えることです。でも私たち自身がはっきりと知ることができる、分かるために、そういうテストをするために人間に死と生を創造なさったというですね。だから私たちは自由意志を与えられた存在です。選択の自由を与えられた存在です。ですから、あなたたちに皆さんには今日ここに来ることもできたし、家でのんびり寝過ごすこともできたし、あるいはどこどこに行くこともできたし、別の場所に行くこともできたし、あるいはそのコロナを読むこともできれば、漫画ですね、漫画を読むこともできるけれども、あえて、例えばコロナを読んだりするわけです。So I mentioned 3 of the reasons. Now there are other reasons, but I will speak only about this now because of time. And so to know Allah subhanahu wa ta'ala, to worship Him, remember this. To know Allah, worship Him, and remember, try for good deeds and bad deeds. So now we understand why we are here. So to answer the question, what's the most important thing that we have to learn according to the answer? So the first thing, the first thing that you have to learn, and every single Muslim, it is hard for him to know
to know about Allah, which is called Tawheed. Okay? To know about Allah subhanahu wa ta'ala. You cannot worship Allah subhanahu wa ta'ala until you know Him. Okay? Because what's worship actually? Worship is you love someone and you worship Him, right? So how do you love Allah subhanahu wa ta'ala if you don't know Him? Okay? How do you love Him if you don't know that Allah subhanahu wa ta'ala is able to change everything, is able to do whatever you want? Allah subhanahu wa ta'ala, you know, we have telephone going around here, and just 2 days ago it was in Kagoshima. Amazing, subhanAllah, so powerful. Yeah, many people, they cannot go for even 1 week away from. This is how Allah subhanahu wa ta'ala to show you that His power. Right? So, to know Allah subhanahu wa ta'ala is the most important thing that you should learn. We call it a knowledge, we call it ilm al-tawheed, or you can say ilm al-aqidah, or ilm al-mafahim, the belief system that you have to know first about Allah subhanahu wa ta'ala and other things to explain. 時間もそうありますので、大事なところだけ伝えていきたいと思いますが、それで思い出してください。私たちがそもそもここにいるのは、生きているのは、アンナを知るため、そしてアンナにお仕えするため、そして何が正しくて間違っているかを見定めるため、その中でも良い行いをするためというテストに向かう、に臨むためですね。それに応じた行いをすべきということで、まずムスリム一人一人に欠かせない必要不可欠な学びというのは、まずアンナを知ることだということは押さえてください。アンナを知ること。アンナを知らなければアンナにお仕えすることもできません。アンナに礼拝を捧げることもできないわけです。このアンナを知るための学問のこともタウヒード学、つまり、純粋な一神教についての学問、つまりいわゆる教義学であったり神教学、いわゆる神の学問としての神学ですね。神学というのがこのための学問なわけです。So the first knowledge we call it ilm al-aqidah. We will speak in detail later, okay? But the thing that I want to emphasize here, that our actions, everything will come after belief, right? Our actions, remember this, according to our belief. Our action according to if we don't have belief, there is no action. Now, if I know that Allah subhanahu wa ta'ala is Sami' al-Basir, ever hearing, ever watching. Allah subhanahu wa ta'ala watching us 24/7. Everywhere he can see you subhanahu wa ta'ala. This is the difference between Muslim and others. Muslim always see that Allah subhanahu wa ta'ala watching him. No need for camera, no need for anything here and capturing him. Whether he's alone or not, he's just doing the right thing. So if you know that Allah subhanahu wa ta'ala is Sami' al-Alim, so you will not do mistakes. If you know that Allah subhanahu wa ta'ala has the ability to cure you if you have disease or something like that. So before you go to the doctor, you ask Allah subhanahu wa ta'ala for shifa. Of course you have to go to the doctor, but you have to ask Allah subhanahu wa ta'ala. So your actions according to your belief. It's just like this. 最後に強調しておきたいのは、私たちの行いというのは信仰に何を信じるかに基づいていますということです。これはよく覚えておいてください。よく押さえておいてください。何を信じるかによって私たちの行動は異なってくると。私たちの行動は信仰次第、何を信じるかによって異なってきます。ですから、例えばムスリムは思考のアンナの唯一の神様がAs-Sami' al-Alim、すべてを聞くお方であるということを知っています。すべてを知るお方であるということを知っています。As-Sami' al-Basir、すべてを見るお方であるということを知っています。だから、ムスリムにとっては、本当に意識的な、自覚的なムスリムにとっては、何の監視カメラもいらないわけです。何の監視カメラもなくても、悪いことはしません。正しいことしかしないように努めます。なぜってアンラーはどこででも私たちのことを見ておられるから。ムスリムはどんなにどこで録音されているからと、録音されている、というのを別に、気にしなくても悪いことは言わないように努めます。どうして？アンラーは全てを聞いておられるから。何をする上でも
悪いことをしないように気をつけます。そして良いことに励もうとします。なぜ？アラーは全てをご存知だからです。なので、信仰が行動のもとになるということを覚えておきたいと思います。So first we read on that aqidah. So second and very quickly that there is the science related to worship Allah subhanahu wa ta'ala. Okay, we said to know Allah, and second to worship Him. So to worship Allah subhanahu wa ta'ala, praying, fasting, hajj, and so on. So how to do that? You have to learn something called fiqh, totally about that. Okay, so you have to study how to worship Allah subhanahu wa ta'ala. This is the second. で、2つ目の理由は、アンラーにお仕えする、アンラーを崇めるためという存在理由がありました。そのための学問というのは、いわゆるフィートや広域範学、または法学という学問なわけです。The third thing, because we are here for trial, because I think I said what's the good and bad thing, so you need to learn about manners, about akhlaq, about attitude, about how to deal with people. It's very important. If you were to read Al-Quran Kareem, you will find like 10% or more speaking about worship, how to worship Allah subhanahu wa ta'ala. The rest of the Quran Kareem speaking how to deal with people, how to live in this world. Okay? This is a lot of drawings in Quran and Sunnah, inshallah, because sometimes we can speak more later. So this you have to learn, especially if you are in field, for example, you are a trader. You have to know how to sell and buy. What's the wrong and what's right? What's halal, what's halal? There are many types of selling, many of them haram. Okay? So you have to study about many types of deal. 3つ目は私たちは人間社会の中で生きています。いろんな人と関わる必要があります。なので、どのように売買の仕方であるとか、人との関わり方ということについても学ぶべきなわけです。この案では、ほんの 10% かなり短いところだけが、いわゆる法的なですね、これを従わない、あれを従わないとか、ルールについて言及されていますけど、他のことというのは、どのように人を接するべきであるとか、神と向き合うべきかといったことが、語られているわけです。それから人との関わり方を学ぶための学問というのもあります。بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما والحكمنا بعبادك الصالحين أما بعد. We will speak now inshallah about a little bit deep. For the people, as Shaykh Ahmad Maeno and Shaykh Saadeldin explained about the introduction of knowledge and what Muslim must learn. Okay? Now I will speak about the people who are interested in Dawah. What they must learn. You need to learn the basic knowledge as both Shaykh Ahmad Maeno and Shaykh Saadeldin mentioned, like Quran, Tafsir, and Aqidah, and all those things. But to be specialist in Dawah, among all this knowledge, when you become strong, inshallah, first you must be strong, very strong in Aqidah, very deep in Aqidah. アハン先生とサーディン先生がイスラム学の概要というものを皆さんに紹介してくれましたので、私はダーワ、人にイスラムを伝えることについて少しお伝えしたいと思います。もちろんムスリムとしてはその学びを深める上で、お二人が話したこと、いろんな学問を収める必要があるわけですけども、でもイスラムという教えを人に伝えるためには、それと同時にいわゆる神学、教義についてです。ムスリムは何を信じるべきなのかといったことをさらに深く強く知る必要があります。And a part of ilm al-aqidah we put in general ilm al-kalam. So you have aqidah, you have logic and mantiq. Why? Because as a Muslim who gives da'wah to non-Muslim, it will be used against you. So if you are not strong in logic,
it will be only used against you and you can't even refute. 神学の中には、例えばその補助的な、それを助ける学問として論理学というのもあるわけですけども、論理学というのも押さえておかないとまずいことになります。どんなまずいことですか？例えば、異なった信仰を持つ人と議論をする機会になったときに、要は、あなたに対して逆にその論理を持って議論されることになるわけですね。議論されてもそれに応じることができない、議論に答えることができないということになってしまうからなんです。And you need to learn some knowledge, we call it fiqh al-da'wah. Fiqh al-da'wah. And I will not go in deep in this point, I just give you some small points. First, you need to understand the culture of everyone. You are coming here in Japan or you are in the USA or wherever you are, you need to understand the culture of the people. Don't speak from your point of view. You need to understand that they have a special culture and you need to speak by the point of view of them, they can understand you. It's very important. それからフィクが伝教、人にイスラムの使いに関わる理解というものもあるわけですけれども、その一部だけお伝えしますと、導入だけですね。まず、皆さんが置かれた立場、社会、環境の理解というのも非常に大切になってきます。例えば皆さんが日本にいるのであれば、日本の社会であったり、風習であったり、習慣であったり、日本人のメンタリティであったりということをよく分かっていないと、伝わるものも伝わらなくなってしまいます。どこであろうと同じです。アメリカであろうと同じであろうとですね。その土地の文化だったり、人のメンタリティを理解する必要がある。And you need to study comparative religions. To give da'wah, to be a specialist in da'wah, you need to study comparative religions. But my advice to everyone, don't go for that kind of knowledge unless you come strong first in the Islam knowledge. You must. 2つ目は、比較宗教学における教養ですけれども、そのダーはイスラムを人に伝えるという分野において、専門的な活動をしようと思った場合ですね、それには比較宗教の理解、教養も大事になってくるわけですけれども、私の助言としては、あくまでもイスラムのことをよく詳しく分かるようになってから、他の宗教の理解にも触れるようになっていただいた方が良いと思います。そうしないと、何ですか、ごちゃ混ぜになってしまいます。So I only give you a small example why you need to be strong in the Islamic knowledge first before you go to comparative religions. In Islam, we believe that Allah subhanahu wa ta'ala is one, of course. And He never feels tired, and He created this heaven and earth and this world, okay, and He didn't feel tired. So Allah subhanahu wa ta'ala says in the Quran, وَلَقَدْ خَلَقْنَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا فِي سِتَّةِ أَيَّامٍ وَمَا مَسَّنَا مِن لُغُوبٍ. But when you study in other religions, you will find, for example, the Hinduism. He sits on the throne after he created the heaven and earth, and he feels tired. That's why in Saturday he takes rest. That's why they have Saturday as Yasun, day off. If you are not strong enough in Islamic Aqidah, you will get lost. 例えばですね、イスラムの説くアラー唯一の神様についての創造の御業の理解というのは、アラーは全知全能なアラーは必要はなかったわけですけども、何らかの英知によってこの世界を創造なさいました。で、天と地をお作りになったわけですが、それによって疲れたわけでは決してありません。でも、例えばユダヤ教を描く神様というのは天地創造の後休んだというですね。だから彼らは土曜日を安息日として働いちゃいけない日にしているといったことの違いをしっかり踏まえておかないと見失ってしまうことになります。If you are not strong enough in Aqidah in Islam, and of course as Aqidah, our Aqidah and the Sunnah Jama'at, Allah subhanahu wa ta'ala don't enter anything from this creation. He doesn't never create something and go inside it. But when you read in Christianity that God go inside Jesus. So if you
not strong enough and you have some doubts about if Allah subhanahu wa ta'ala will create a place and go inside this place, why not if he go also inside Jesus or Abraham or tree or factory water? 例えばイスラムの説く唯一の神様っていうのは決して受肉しません。受肉しない。つまり人間にその姿を変えて人間の体を持つようにはならないです。唯一の神様というのは全知全能の絶対なる方であって姿形にとらわれるわけではありません。その点を押さえておかないと、例えばキリスト教の説く神様像というのはどうですか？三位一体といて、イエス様というのは唯一の神が受肉した形であるとみなすわけですね。神と子と聖霊と一つで、その三つで一つということを信じるわけです。なので、その辺のそのイスラムにおける正しい神様のあり方、イメージというのをきちっと押さえておかないと、また見失ってしまうことになるわけです。So if the person is not like strong enough in the Islamic Aqidah and he knows that if after the person dies, he will never come back to the life, right? But if you go for Hinduism, some sect of Hinduism and some sect of also of Buddhism, they believe that if a person dies, he will come back again his soul and go inside another soul and go. They go to so another soul, another soul, another soul. So it doesn't mean that if he dies, his life will end. No, he will come back. But as a Muslim, we believe that you have only one chance in this life. So if you are not strong enough in Aqidah and the details of Aqidah, the person will get lost. 例えばもう一つは、ヒンドゥー教を元にする仏教にも受け継がれていますけれども、輪廻転生という考えですね。イスラムではそれはできません。イスラムでは私たち人間に与えられた人生のチャンスは一回きり、この世だけです。だからこそこの世の大切さというのは他と比べ物にならないほど大事なものになります。一回しかチャンスないわけです。でも、例えばヒンドゥー教の輪廻転生観では人は生まれ変わるというふうに信じるわけなので、何度でもチャンスがあるということになってしまうわけです。その点もきちっとイスラムの信じ方というのを押さえておかないと見失ってしまうことになります。Last point, we need also like when you become stronger in the Islamic Aqidah and Islamic knowledge and also converted religions, there is some very important point you have to think about it also. When you study their books, for example, if you study the Old Testament and New Testament, when you use it and show the people from inside the book, it will be a big reason for him to become Muslim. I will give you one example and we'll begin inshallah. For example, how was the prophets in the Old Testament and New Testament praying? If you open book of Genesis, chapter 17, verse 3, so it says that Abraham put his forehead on the ground, praying like Muslims. If you open Exodus, chapter 34, verse 8, we speak about Moses, peace be upon him, he put his forehead on the ground and he prayed like Muslims. If you open Numbers, chapter 16, verse 22, it will speak about Moses and Aaron. Sayyidina Musa and Sayyidina Aaron, they also prayed like Muslims. They put their forehead on the ground. If you open Joshua, chapter 7, verse 6, it's speaking about Sayyidina Yusha, how he was praying also. He put his forehead on the ground. Even in the New Testament, how was Jesus praying? If you open Matthew chapter 26, verse 39, before they crucified him, according to them, he was also put his forehead on the ground, which means all the prophets were praying the same way. Even after the corruption which happened in the New Testament and Old Testament, all of them prayed by the same way. So it's big evidence for non-Muslim people to see it, especially Christian and Jewish, and subhanAllah, many of them became Muslim only because of this point. So we need inshallah to increase our knowledge inshallah. それから比較宗教の理解と
動揺を抑えておくメリットの一つとして挙げられるのは、もちろんそれはムスリムとしてはイスラムのことをよく分かった上での話ですけれども、それは実際にそれらを信じる、例えば新教の伝統を持つ人たちですね、ユダヤ教徒の人やキリスト教の人たちが、その彼らの教典において、聖典において、どのように彼らの預言者たちが祈っていたかっていったことを、その諸国をもって伝えることができると、それは大きな驚きとなって、それが彼らのイスラムへの導きになるということも事実としてあるからですね。例えば、いくつか例を挙げられましたけども、実際にいかにアブラハム様とか、イエス様とか、モーセ様とか、アロン様とか、といった聖書におなじみの預言者たちというのが、どんな思いをしていたか、期待をつけて祈っていたと、きちんと聖書にあるわけですね。でそういったことも、教養として踏まえておくと、勉強においても役立てることができます。なので、しっかりと学んでまいりましょう。ということで、このセッションはここで締めくくりたいと思いますが、一つ二つ、15分か。じゃあもうですね。はい。わかりました。もし何かご質問等ある方は、次のセッションの前にお尋ねしますので、ご用意ください。はい。女性の皆さんは理解に移っていただけますようお願いします。礼拝、アザンが15分ですか？アザンが、正午過ぎの礼拝が15分